Hükümet hatyndan ýeňil çeken Türkmenistan transport pudagyny hutuluşdyryar. 29-njy ýanwarlarda geçiren Hökümet Mejlisine Türkmenistan'yň prezidenti Gurbanuly Berdi Mohammedow Yurdun beyliki kəvir pudoklori bilen bir khadarda transport ulgomini özgörtmək varida chikish etdi. Prezidentin 30 yanvarda gol cheken kararini laiklikta Turkmen avtologlar agentligi de Ashkavadin avtolog karkhanasi, avtomobil, ulog hizmati, acik payidarlar cimiyetini payilgat nasiyar. Yagin Ashkavadin avtolog karkhanasi khusus Prezidentin kararı resmi metbuğutta çap edildi. Azadlık radyosunun payitavutlu havarçıda Aşgabadın avtolog kerhanasının xsusulaşdırılacak duğu var Bu kerhanada işleyen biri birinden havarçıda iki çeşmenin sözlerine salgılanıp 21. januarda havar veripti. Ol şonlu kerhananın mart ayinden başla paydarlı cimiyetini uyrulacak duğun aydıpti. Çeşmeler hupsulluk yağdayları sebeple adlandırılmadlı Hususlaşdırılan kärhananyň prezidentiniň ýakyn töweregünden biriniň ýetişligine geçýändigini öňe sürdi. Mart aýynyň başlap döwlet ýetişligine ka awtobuslar hem-de taksiler bir paýdarlar jemgyýetine berkidilýär. Sürüjilerden daşgary kärhananyň işgärleri hamany meýletin öz bilen işden çykarylýar diýip Alatdyk radiosynyň habarçysy şonu maglumat berdi. Ol bu yütgüşüklüğün avtobusların ve taksilerin törevlerine tesir yetirecektiğini olurun gımmatlacaktığını aitti. Yurt içinden gizlilik şeritlerine mağlumat veriyen Beylek Vırçeşme Devlet avtobusların ve taksileri hutuzulaştırmak pratsiyesine tayyarlık görülüyenliğin aitti. Ol transport pudonu hutuzulaştırmak işinin hedir kvattı. Yeka vara hutuzi yeçilikte hareket ediyen kiçi avtobusları onoysu tesir yetirecektiğini olur adam vatnatmağın gadağın yedirmek edin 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 Yani köp adam yeketa qazanç çeşmesinden mahrum qalır deyip çeşme sözünün üstünü yetirdi. Täze özgörtmeler bilen bağlılıkda Türkmen döwlet xavarlar gullugynyň maglumatyna görä, Senagat uluk we aragatnaşyk toplumynyň binyadyna berkidilen täze agentlikleriň ähli kärhanalary Paýdarlar jemgyýetini öwrülýär hem de hususylaşdyrylýar. Türkmenistanyň öňkü awtomobil uluglary ministrligi Türkmen awto uluglary agentligine öwrüldi. Demir ýol ministrligi Türkmen demir ýollary agentligine öwrüldi. Galavertde prezidentin 30-njy ýa gol çekän kararına laýyklykda Aşgabat Yol we Desgalar idarasy bilen Türkmen Demirýollary agentligi hem demir ýollary açyk görnüşli paýdarlyk jemgyetine paýlyg Transport ulgumunu hususulaşdırmağın kanunu binyadan işləyib dödmək üçün Prezident Berdi Muhammedov Adalat Ministerliyinə 3 ay möhlət verdi. Dövlüt kərxanalarını hususulaşdırmağ işinə daşarı yurt kampaniyalarını qatnaşdırılacaq doğu ya da dəyəldəgi məlim nəl. Prezidentin qol çəkin qararına deyişli dövlüt edarı kərxanalarını hususulaşdırmağ işinin bazar qatnaşıqlar üçün amatlı şərtləri dörətmək həm də milli iqtisadiyyəti diversifikasiya yolu bilən öztürmək maqsadı bilən amala asırılyanıq aydırlayar. Tinçlar hutuduluşturlayan dövlet idara kərxanaların tədi iyiəri bilən bağlılıqda açaçanlığın yoxduğuna ediər. Şəli də sonku hükümet mezlidinə geçən yıl yapıq görünüşlü paydarlar cümiyyətinə öğrülən Türkmen Xova yollar agentliyi həm tədi dörüdülən fenavat və kommunikasiya ministerliyinə berk edildi. 2014-cü ildə energiya tərəfdarlarının narxlarının qlobal pesə qaçmağı ilə Türkmen iqtisadiyyatı qovuşdu. Yurdun regionlarının əsası iyi mətənimlərinin qıtçılığı və qımmatçılığı yüdə çıxdı.